Prezidente Repúblika José Ramos Horta dehan, Timor-Leste tenke loke an ba inovasaun, hodi sai kriadór solusaun, la'ós de'it konsumidór teknolojia husi rai-liur. Prezidente Repúblika José Ramos Horta Tersa ne'e husu timoroan atu loke an ba inovasaun. Nia dehan nasaun labele sai de'it konsumidór teknolojia, maibé tenke kria solusaun rasik. Prezidente hato'o ne'e iha enserramentu Simeria Siénsia ba Dezenvolvimentu 2026 iha Sentru Konvensaun Dili. Nia dehan, nasaun joven hanesan Timor-Leste tenke harii koñesimentu, instituisaun no kapasidade umana hodi partisipa iha kriasaun solusaun ba nesesidade povu nian. Horta mós subliña katak, siénsia tenke hahú husi problema reál, ezemplu hanesan malnutrisaun, nutrisaun no jestaun bee. Nia mós alerta kona-ba AI no teknolojia dijitál, tenke uza teknolojia hodi aumenta kapasidade umana, la'ós atu troka kapasidade ema hodi hanoin no foti desizaun. Prezidente hein relasaun ne'ebé hahú iha Dili sei kontinua sai asaun prátika. Emerenciana Pinto, STL News.